Chini tini bondo najaknai. Hinkhe ba naiya nwng, ayang dati nai phaiya nwng, hachal ba, bank rok ba. Do, thalen ta doti hindi, gai rok doi mangla, hindi hindi. Yang bagwi no ang ba tamo iko paijak se, nwng se paidi. Iko ang ba hagen thanai te. Paijak se. Hindi hindi, doi gai mai ang nalo. Gari gora rok, phaidi. Tabang bono hotom theke bang manai no. Ano rang khoro bon theke bang, ang bo rang mana ba. O chwlai thanai me ba, o chwlai khila ba o. Ang bo ma khiba tabo. Khoro bon rang bo kebe, o chwlai thani, o chwlai na ta. Ano mang, ano mang. Nahala, huh? O thani sapta bo bondo sujakya, ta bo sujakya, huh? Tam chinta kwrwi wngkhe nwng bo kisa misa rang sankhe bo ano rak rak wngo. A naphuru bale ang sachung jam chaba. Aphuru khe bole bo bai ang baino nalaikha, bo bo sankha, yang thangano phala, yang thangano chuwak nwngano, tas thwngano, ta nogo se bathakliya aphuru hwnkha hwnkhe, tabuk suna phuru hwnkhe ani sago mang poja wngkha ta iko. Chwla borok ba kisa misa, huh, rang income nai nai, tu di ta yaphar paji ta hwnkhe se wngna bwle. O lai gana phano tani di, hai paling di chwla borok, ang khe bwrwi borok tamo aswk bwswk aswk biji biji khaisinai hwno wngsinai, huh? A rang beba ang bai yago tongkha hinkhe ang khwlai mankhamu, swibo mankhamu, samungbo chari khamu. Rang mantwi khe kisa kheno dogan dogan thangti rano, yang yang thangti rano, nogo se tai phaiphila liya mole, omo hai le, eh? Wngkha, ang teibo suya, ang thwi mai, ang ta sade. Ang khe dala khela bo, ang khe dala thani ta, tam nwng ano thanba. Wngkha iko nukha da, o rang sankha hinkhe bo. Tabo yaphar rang kwrwi hai kwrwi. Thangano rang tongphur khe. Thwngano tas thwngano, dogano thangano, biyango thang, biyango pakogwi phai, phai. Tabo rang kwrwi phuru hwnkha hinkhe iko. Niji jamila ya diba tabo, huh? Baki hai wngkha hwno, mati bwsarokno manwi ang ba, ma, ma, ayang bo, kasi, rwjama jamra hai, ayang bo, ani bwsai hwnwi wngnai bo. Jat chaya jat, jat bongso rok wngya jat rok, moti rok, bahai khe ang bo bwsai hwnwi mankha si do, omti rokno ba, rang puisa swbainai rok mansing si ani bwsai. O, bwtang keh keh twi nokle, nokle khe gina, bwtang chidam sene, bwsai keh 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 keh. Nini khe thamni jat chwla kok bo sana rwngya. Thamni bongso hwno, bongso hwno bongso twi kok sati baba. Ani bongso tei kaham, nini khe kok bo sana rwngya. Nono ang nogo phaigwna. Rang puisa rok bo kwrwi tabuk. Boro se manai kha. O, kheto. Bojano season hwnkhe se, jora phaikhe se, aro phano yabul haba thangwi nai. Agiwi phano ang ba rang rokno sunani. Boro se manai tabuk, samung bo kwrwi, samung bo maya. Uanasukha ang le. Bwsai tongwi bo bwsai kwrwi se, mate bwsai rok da. Tamo wngwi thangkha bo aswk kesa kesa musuk bwchwlwi. Baba tei tamo iko. Thang kato nongkhoro cha phaio haima. Kasi khwnana muchungnai bo wngkok, kisa kheno rubber ni twi mang kok satirano. Haikhe bwla bono rwpai khe bwlasa rubber rent kwbangma. Rwna swkang bono ang saya da, ano 200 tasuk phano bagwi rwdi hinwi nai. Tabuk khe bwla rubber, rubber bono rent rwano, tabuk bono bo santi wano ano. Ang khe manthi kwrwi khe da oro tamo? Tang kwrwi tongnani abono ma hwno, thani masa bo bondo sujakya. Hwnkhe aphuru bo sujakya, hwnkhe ba bangwi tongya, ang khe buro manai hwno tabuk haba twiba bo manthokya hwnkha hwnkhe ba. Hwnkhe ang khe buro manaisa, norok khe nalai ang khe ma sunai amtwi da. A kokno sama se, jolijagwi no phabai kok phang phang. Norok no kok rokno ang khwna na sukha. Ako je rang phaijaknai lama no se rent rw hwnkhe ba haino mangnai ta tabuk ba. Wansukya ba biya hwnkhe rwlai terano tongthok lai ani borok. Nong tongmung rokno ang chajak liya. Ako buini rwthai choki tongo hwnkha hwnkhe ba bagan rwi phano ma rwkha bwle. Ta kisa misa tongkho a bagan bo. Hwnkha hwnkhe tabuk sarigo mairang se kwrwi kha babulo. Ma koni na rang da tong. Hwnkha hwnkhe ba mairang phaisa se pai tei di. O ration mama bo 25 kg se mano hwnkhe ba mas bo kwrwngya chanai le char jona bwle. Kwrwi ano rang, ang khe borok rang mansinai hwno. Nwsai saita nwsaino, bwsaino khe bole kirijagwi tongo bo. Nwsai le phung ai khe dukano no nokhorwi thango, sapung sapung tas thwngo, chuwak nwngo, hakhe mang kak kate phaio. Phung ai khe nogo jala rwrw phaiano. Bono khe nwng tisi tonsi bokhorok saka, ano khe ta papi si rasi norok. Jala nangsukha norok bai tongnani ang. Borok manani hwno ang khe rang hwnwi, a rubber kisa rama baino ano khe khontai rwlakya. Ang khe manthai kwrwi diba? Nong bodla ang jala wngjak sukha, tamo aswk norok hai wnglaikha no? Nwng teibo kosto manani nwng, haikhe nwsani kikirijak tongkha hinkhe, sachidi kisa bujuk sidi, omo haikhe bono tongwi thanai tongba. Ako ang bujugwi se rwliya ano phaba haino, hinkhe ba ang no hwnjak khinai bwle tabuk ba, o nwphano tamo hinkhe le nwng nukya siya, Yang thangani yang phimano. Hakhe ma rang puisa swbai khe rang puisa kisa phano saji tu ya hwnkha hwnkhe ba. Tongdi nwng bo bai khe ma hwnjagwi. Bo khe lum nai nai rwno lak lak, nwng khe susudi, kosto kha khai. Bo khe bebari chawano tas thangani chuwak nwngani hakhe ma, thwidi nwng khe hakhe ma. Ang hakhe mang thwijak si o, nwma ba, tam khaichinai hwno. Nwng phai sika hwnkhe, hai wng glak khamu ang bo, kosto mang glak khamu, baba, nwng bo haino kok rok khna glak khamu. Ang norok bai tam jani wngjak liya, tongna tongna muchung liya norok bai, jala nangma ma tongkha. Iko, pal kwrwi mang. Bupha se pal kwrwi hinkhe ba, bwsa bo pal kwrwi ni wng sinai bwle, bebak no ayang sol bai chukha. Jat bongso bebak no ayang no. Yang solka hinkhe le, yang tesa girbiring khamu, ano sol ya gwja, buphani digi mang se rwtha bai kio, ai mang se jat gusti sol bai kio. Sol sinai bwle, bini ba, bini bongso ba, ayang bo jat ba. Tai sai hamliya gwja norok bai. O ma puja no masa ang bo kai mankha hinkhe, ang bo teisa pojai haleng khamu, chinta komi khamu. O bwsa chwla ni bagwi hinkhe le ang tam chinta nangyo, chwla ba tamo. O bwsa bwrwi ni bagwi no ang chinta nangtwk, bupha bo haino pala kwrwi. Tamo oro tongma sama nwng anya kunya kok sai tong phaio ka ba, dibor khiri khiri nang nungya. Tamo ailang kuilang nani, ma puja. Sab le aswk, chari kharwi nokno pusika, sab torwi logwi rwkha, buja nokno torwi logwi rwphaikha hwno. O nwpha, khasiya bai ma sata. Hingke tamo dibor khiri khiri nwng aswk haikhe kok sana nangkha ba, kanya rok hwnwi. Haya ma puja, nwng bati bongma rok rang da tong, 100 se rwdi. Marum se kwrwi kha. Kwrwi ano rang, norok rwma da tong ano. Samya ne rwngya da nwng. A kobor no. A kobor no san hwnwi buruni nogo da to, sano khursim se. Tong bai hinkhe chaya ui. Marum kwrwi hinkhe ang khe tam khainai sela. Ang khai khe tabuk le daily no marum kwrwi mang hwnwi khna nani. Nang nungya se, oro mai ma thikol buino ma sapai thika. Ta pai maya ang sala, mairum sudu, daily mairum kwrwi tiku, daily mairum kwrwi tiku. Jala sing su ono ko tongnani yang. Che, thike thwi thang musu su. Ta musung mai se phai kisa boya. Mairok se chajaya khu, tini aimani. E, nong rwle mairum se paithang gana, bai mai se phai ni. Paithaka mairum. Ong waisa 200 taka ni paimani. Ako abo bwswk le chanai hino. Kamai khainai le kwswk kwrwi hinkhe ba. O babu bo jai chaya. Phung ai khe nokhorwi thaka hinkhe twi tukuna bo siya, mai chana bo siya. Direct horo se nok sopoi nungwi chai. Hakhe ma ang bo bai kam hamya bo satokya. Nungwi phaio hinkhe ba. Tei tamo le khainai hino kha bo siya. Hinkhe ba tangnai le masa chanai le kwbangma. Tei se loan rok bo kwbangma nwng bo saimaya de si nong tongmo. Nong ro le amtwi mang phu khwnana khe suka mairum kwrwi hinwi nai. Tei waisa malai phuru hwnkha hwnkhe ration mairum ri rohor ani chini haino se ration mairum se chajakya. Chwng chwraini simi no bwswk obab sajaman. Agi chwrai phuru rogo bo babu nogo kisa phano santi riya chwngno. Chuwak no nungwi phaio, horo kichik kichik wng phaio, muktwrwi thuna jora riya. Pori phuru bo jala rwo, pori bo maliya boni bagwi no ang tabuk. Hinkhe tei 22 kani rubber bagan tongma bo bui bai sekjakha tin kani. Duita duita jaga rent rijak, tabuk ang kisa misa rai tongmani 200 250, abo bo jala rwo, rang riya hai riya hinwi nai. Hinkhe ang khe niji da cholinai, ang bo rw bwle nogo waisa waisa mairum pai rw phaio, hati khai rw phaio. Hinkhe ang bo cholino nang bwle sikla jora. Amswk wngkha, amswk torkha ani babu ano, hi babulung, ri paina di, sut paina di hinwi waisa phano rang bo riya khu. Nijini kabai mai mang, amani thani simi se kisa misa manu mankhe. Babuni thani le ang kisa phano manja jaya, amswk torkha. Khe norok bo lama bagan di, hwnkhe chana sabai nang nang rest rwya. Haiphano nini babu bo ojing ta, boyar nwng bo aswk rang rok no haino lwngkhe ta swbai sidi. Nwng bo khasi sidi, kam rok khai di. Yang le bwrwi twlang na se haino bakung bakung. Uff, ang bo haino se sabla. Ang khe nono kunu tabuk twlang hai da. Rang rok income khai ulo twlang ta. Haiphano nwng bo bui hai rok tang di ta, logi ri tong di ta ano. Sakang tongmani. O, biyang sakhe, phai de. Tamo, tamo. Tamo song, mai khuta kha mai khui gre. Bwrwi ni mairum se kwrwi ma akol bo kwrwi. Bwswkango 200 taka ni mairum paimani. Bwrwi tong sinani, nini ro to tong hwnkhe ba, sersa se nai phaidi ta. Rang 100 taka tongo, phaidi twi thing, kai phaidi ka, phaibo twi nang kha hwnkhe ba, ma nai phaidi ta. Aw. Nai twi phaijak kong nang kha hwnkhe ba mairum paiwi. O chwrai no nai meri ba 200 taka se. Kwrwi bini aro ba, bwrwi tongnani. Ba tongnai sla, bwrwi na bwrwi na. Ang bai kuluk yang la. O bai. Bai. O, bondo mastor se ble. Tamo nini ama song guro phesa. Nini yago rang da ri klang? Rang ri klang ya ble sir, ama song ani yago. O, thanai sapta bo haino nini ama song guro phaya. Rang bo haino rw phaya. Tabuk o sapta bo haino pha phaya guro bo. Bahai khe naisa ba khe nong no loan rinai onek loss wngkha nini ama songno. Oma khe nogo pha phainai chwng guro bo phaya thik mote. Aba khe kunu wngo hai da. Nini ama song thangnai phigra di. Sir, ama khe biyang thang ang saimaya ta, bolong rok thakai sido. Babu hwnkhe to phung thik dukan thangjak, dukan thangni naila malai nw ama tabuk phaiglak, phainai rw lernai. Nokni dukan bo bondo se bwlasa. Hwnkhe khna di, nini amano sadi phaikha hwnkhe bolongni rang tondi hinwi nai ang sargo phaino. Saimangkha? Thangkha ako. Uff, leng suka tamo le, ora ora tamo bo. Mayo khui tong kha bang khe, mwkhang ya thero sui rok kono, mai ma sai ne sila. Uff, leng suka, mai ma sanai. Uff, mai se kwrwi bwle kisisa. Uff. Tang bangma khlai kha. Mai sung se thik khe songlai borok. Tang ba khlai o babu bo sapung sapung. Kisa phano uansuk le nokni bagwi. O bai bo mai phano songwi tongdi ta mamwi phano. Borok okhoya ni ang bwle okhoya aswk lemon lengsa. Kisa phano uansukna nai bwle ya. Sabni sreng mo nangkha, omsa omo hai khe ma tongkha ang ba. Betha ka bai no. E bai, tam sa se mamwi pai tusang ya. Mai khuju ka ble, kung theke mai chajak ya lemon lasa bagan phaimani. Norok mamwi pai thik thik song tong maya. Wana norok no tam khe tong mai sapung sapung bo mang nai tong akai kha. Ang khe boroni mairum manwi songnai hino. Mairum se kwrwi hinkhe nogo. Ha? Noma bai nopha bo mairum ri kwlai ya. Hinkhe ang khe tamo mai songna ba? Mai songna hinwi naima se mairum se kwrwi. Hinkhe ang khe tamo songsina ba? Ang se phungni theke mai chajak ya tei mai o khui tongo. Hai hinwi mai songna hinwi naima se mairum se kwrwi. Hinkhe ang khe tei tamo khaisino ba? Phungo bo ama ano rang 100 taka sanwi thango. Hinkhe ano bo rang se kwrwi hinkhe ang bono boro rohorna ba? Ha, nopha bo ano 1 taka puisa pen se rwma kwrwi. Yang le ano sanlai tiro. Aw, abo to thikno. Bai, ang bo tini scrap phalwi phaimani bagano kisa misa rang tongo. Hinkhe abo bai phano mairum paimanai ta chadrop chaya bo bahai tonglainai. Hinkhe bai no nogo tongsodi, ang bazar thang phaigrana do. Tam twi phaikha samo bego. Oh, nini bagwi ni mairum twi phaimani. Iko, nini bagwi ni ta, nwng bo thik mati mairok se masa hinwi phai ba. Ba, nwng ano aswk da hamjak? Hamjago, hamjakya, abo bono kotor kok ya. Tamo khe nini bohogo mai kwlaiya hinkhe, tamni hai wngo bwkha kosto nangma hai wngo. Hina di ba? Pura ko. Thangina ko. Da ko, lama rok naithani do. Oi, khwnakha de. Ang bo tini dogan thangmani masa bo bai rang thangnai tosoka le. Yapha khoto bo rang bo kwrwi. Ta bo hoto khe rang manai nai sile. E, nukha da. Nono ang o bondo rang naphuru pano rwdi hinwi ri rohormani, nwng tang rwya ba, hinkhe o tabo sanjak sinai la. O, ang bokha ma thaka khaka le, rang thangnai thangnai. A boya ba na bagan phano ekho ta se kwbwi suano ai se hajak se tam he. Goto gosino gosiya o chwrai ba. Gosiya hinkhe olo kok banglai tonglai wano sawi kubui phano ma nailai ta. O bagano ang aji se naikhlu tumani. Tabula ang se jaga sejago ni sajala bai. No bupha bwsa ese. E musuk bwsle atha patha kok ta khadi nang ba. Boin sa je chatha kok koro koro sin sana bai cha. Tesko current bill bo phaiya no 10,000. Nara hai ani bokho matha khabai je kok sama se no lamo. No hai pano singya ta no ja ja si khaya ja no hai pano kha se khaya no ro. Nijino mang nai tong ba siwo ro. Niji jai khana jai ta mang la. Ah, Babulu. Babulu, o nwng ramani, ai khaksa pano 100 ta, ri ri siwa nwng, buino ren. Tam hin, nono bo nok khungsa tisai ri ri siwa nwng. Riya bo ang, rimiya, kasi nobar phano phaiteng, watwi phano phaiteng, rimiya bo ang, agi dui tinta ren ri ri chalai khebla ha, tabuk ang se sai sai tongsu borok se, jes bong the riya bo ang. O musuk bwsle, Buini saka tisai kok rok rok. Nukha na nukha jala. Nwng bo haino ta, nono sal ta. Nono sal la. Bupha sa haino khe bwsa bo wngnai ta solnai nai o. Nono sal la nono. O yapha o rang tongkha hinkhe bo tas thwngwi anw, chua nwng anw, sanja sanja kwrwngwi phai anw, hor wng anw, tai nogo khe khapa thakya, aphuru ba buini rwthai sokti no rwi paidi ta, riyawi hinkhe tabo rang, yapha rang kwrwi hinkhe mogwi tongkha khe ta, motiro chai bo khaya, o bung lang liya, motiro, tasi tai nani phir malang liya. Kasi bwsani joli di mana, mana ang thoita makli no bwthanai bwthanai, mana ang thoita makli bwthanai bwthanai, nana bwthanai dal bwthanai nungwi jelo, bo sai maya ko, ta thwng tong gela, dolo na thwng tong khna.